Par défaut toujours et une seule variable. نكملو. Avantage de cette méthode, les instructions راح يكونوا courtes. Instructions courtes. Pourquoi? J'ai utilisé qu'une seule adresse. Par exemple, si l'adresse, la taille d'une adresse est 20 bits, avec code d'opération 10 bits par exemple, donc l'instruction va dépasser les 30 bits. هذا هو l'avantage. حيكونوا عندي des instructions courtes. Mais l'inconvénient, la programmation حتكون longue. Le nombre de lignes dans un programme, remarquez, une seule instruction, l'algorithmique, شحال ولات لي في الكود assembleur 1 2 3 4 5. Donc ولات لي 7 instructions. Donc les programmes في الكود assembleur بهاد la méthode راح يولوا يكونوا طوال، فيهم nombre d'instructions طويل، mais la taille d'une instruction قصيره. Donc هذا هو avantage inconvénient. C'est bon. Donc هاد la méthode هي اللي حنشوفوها في ال machine pédagogique. Donc لازم تفهموا هاد la méthode. Nous allons utiliser ce mode dans notre machine pédagogique. Donc اللي ما فهمش instruction à trois adresses c'est pas grave, à deux adresses c'est pas grave, mais instruction à une adresse لازم نفهموها بصح نكملوا بها. Très bien. Quatrième type d'instruction, instruction à zéro d'adresse. Donc il y a des machines qui utilisent des instructions sans adresse. Donc l'ordinateur dans ce cas utilise une partie de la RAM comme une pile. Donc utilise une pile de LIFO, c'est-à-dire last in, first out. Le dernier entrée, c'est le premier qui sort. Voilà. Donc il utilise une pile. Donc il n'utilise pas de champ d'adresse pour les opérations add, mul. Donc il écrit directement, lorsqu'il fait une addition, il écrit add. Et quels sont les paramètres de cette opération? Il fait un dépilement de la pile. Donc, il récupère les paramètres de calcul ou bien les termes de calcul ou bien les opérandes à partir de la pile. Il fait un dépilement. Bien sûr, il a des opérations avec une opérande comme les instructions pour push, pour empiler, pour charger la pile, et l'instruction pop pour dépiler. باش نديتايي هاد l'opération parce que لازم نفهمو notion تاع la pile, les instructions push, pop. Donc l'essentiel, il existe un mode d'instruction qui n'utilise aucune adresse. Donc là واش يهمني كامل في هاد l'histoire تاع les instructions à une adresse parce que راح نستعملوها في la suite. نكملو mode d'adressage. كيف كيف لازم une notion très très importante لازم تعرفوها اللي هي les modes d'adressage. C'est quoi mode d'adressage? Comment accéder à la mémoire pour récupérer les opérandes. هذا هو le mode d'adressage. كاين plusieurs modes. Donc le mode d'adressage, c'est la manière de conversion d'une zone d'adresse d'une instruction vers une référence réelle. Donc كيفاش نحول هذيك اللي مكتوبه في l'instruction vers un opérande. Donc, il est spécifié dans le champ code d'opération d'instruction. Donc, كي نكتب instruction في الكود تاعها كاين le mode d'adressage. Donc, كاين l'opération وشنها est-ce que addition multiplication, كاين l'adresse de l'opérande وكاين le mode d'adressage. Donc, comment accéder à la mémoire? Très bien. Les ordinateurs offrent plusieurs modes d'adressage aux utilisateurs afin. Donc, كاين plusieurs. علاش ما كاش mode d'adressage واحد، كاين plusieurs parce que عندهم des avantages و chaque cas وين نحتاجوه. Donc, chaque cas عنده l'avantage تاعو. Donc, les ordinateurs ou les microprocesseurs فيهم plusieurs modes d'adressage. L'objectif وشنو؟ علاش كاين plusieurs؟ Donc, réduire le nombre de bits dans le champ d'adresse d'une instruction. Donc, des fois, نستعمل des modes d'adressage كي نكون نحب نقص la taille d'une instruction. Par exemple, ندير adressage par registre, parce que le registre, la taille, l'adresse تاعو قصيرة بزاف، ماشي كيما les mémoires. Faciliter l'accès aux différentes structures de données. Par exemple, ندير adressage indexé pour les tableaux. Adressage basé, par exemple, pour les enregistrements. Les pointeurs, ندير adressage indirect. Donc, il y a des types d'adressage adaptés avec les structures de données. هكذا. Donc, pour faciliter l'accès aux différentes structures de données, donc chaque structure a le mode d'adressage adéquat. Offrir des diverses fonctionnalités de programmation, compteur de boucles, indexation des données, relocalisation des programmes. Donc, il y a plusieurs techniques de la programmation. Le programmeur يحتاج. Donc, هذ les modes d'adressage يقدروا يعاونوك باش ديرهم. Par exemple, les compteurs de boucles. نستعمل par exemple des registres compteurs. وندير l'adressage registre. Par exemple, indexation des données كيما les tableaux, نستعمل des index, كاين adressage indexé. Relocation des programmes, نقدر ندير un changement de l'emplacement d'un programme dans la mémoire centrale. Pour cela, je vais utiliser, pour simplifier le calcul des adresses, un adressage basé. Donc, هنايا حتى تفهموا les adresses باش تفهموا les idées لازم تكون عارف وشنو ال mode d'adresse. L'essentiel, l'idée, c'est quoi? هاد les modes d'adressage, هاد les différents modes d'adressage عندهم des avantages. L'avantage principal, c'est quoi? C'est faciliter le travail d'un programmeur. Offrir une flexibilité pour écrire des programmes plus efficaces. Voilà, donc le programmeur, des fois, يحب يدير des optimisations, par exemple, sur le temps d'exécution. Donc, il y a des modes d'adressage يسهلوا لك هذه l'opération. كاين اللي يحب يدير optimisation de l'espace mémoire. كاين des modes d'adressage يسهلوا له. Donc, هاد les modes d'adressage يقدروا يعاونوك في يعطوك plus de flexibilité, plus de possibilités, polyvalence, etc. au programmeur. Chacun possède son objectif. Il veut optimiser quoi, par exemple? نبداو le premier type d'adressage اللي هو l'adressage immédiat. Dans ce mode, l'opérande est spécifié dans l'instruction elle-même. Autrement dit, une instruction en mode immédiat possède un champ opérande plutôt qu'un champ adresse. C'est-à-dire quoi? L'adressage immédiat, ما عنديش une adresse récupérer من la mémoire centrale. عندي directement la valeur اللي داخله في la calcul. عندي directement l'opérande. Exemple, additionner 25 virgule هاليك l'adressage immédiat. I deuxième, c'est-à-dire immédiat. Donc, je veux additionner, remarquez, ce sont des codes mnémoniques, c'est-à-dire l'instruction, كي نقرا ال code نعرف شنو l'instruction. هذه addition. 25, هذه 25, ce n'est pas une adresse, c'est une valeur directement additionnée à l'accumulateur. وال résultat وين نحطوه؟ في l'accumulateur. هذا هو l'adressage immédiat. Donc, cette valeur, c'est un opérande. Voilà, ce n'est pas une adresse. C'est un opérande, نخدمو به directement في les calculs. هذا هو l'adressage immédiat, I deuxième. نزيد نديطاي هذه l'instruction باش نفهموها مليح. L'accumulateur reçoit le contenu de l'accumulateur plus 25. Ah, cette 25 est une valeur utilisée directement. Très bien. Par exemple, si au début le registre accumulateur contient la valeur 100, alors la nouvelle valeur quoi? 100 plus 25 est égal à 125. Voilà, هذا هو l'adressage immédiat. Très bien. Deuxième mode d'adressage, adressage direct. Allez, le code تاعو هو D. نشوفوا la définition. Dans ce mode, l'opérande réside en mémoire. Donc هنايا l'opérande اللي داخل في الحساب راه في la mémoire centrale. Son adresse est donnée directement par le champ d'adresse de l'instruction. هنايا l'opérande اللي راح نحسب به راه في la mémoire centrale. هنا واش عندي في l'instruction؟ عندي l'adresse تاعو. Pourquoi adresse directe? C'est-à-dire accéder directement à la mémoire et récupérer le mot, l'opérande, directement. Remarquez un exemple, add 201. direct. واش معناتها؟ Additionner واش كاين في l'accumulateur avec le mot dont l'adresse est 201. معناتها روح جيب لي من la mémoire centrale le mot اللي l'adresse تاعو هي 201, parce que direct راح تجيب لي directement من mémoire centrale و additionner مع l'accumulateur وال résultat وين نحطوه؟ في l'accumulateur toujours. Remarquez l'exemple. هذه هي par exemple la mémoire centrale. Remarquez هذو des adresses. شوف 201 واش عندي la valeur 74. Donc انا l'instruction كي نفهمها واشنا؟ Additionner واش كاين في l'accumulateur plus le contenu de cette adresse, donc plus 74. Voilà, remarquez. Additionner l'accumulateur, entre parenthèses, معناتها le contenu de l'accumulateur, plus le contenu de l'adresse 201. واش le contenu de l'adresse 201? C'est 74. C'est-à-dire l'accumulateur reçoit l'accumulateur plus 74. Voilà, accéder à la mémoire et récupérer l'opérande. Par exemple, si au début l'accumulateur contient la valeur 100, quelle est la nouvelle valeur après l'exécution de cette instruction? C'est 174. On a ajouté 74. Comment on a accédé à cette valeur 74? Par un adressage direct. Il te donne l'adresse, accéder directement, récupérer l'opérande pour faire les calculs. C'est bon pour cet adressage qui est direct. Son code. Il y a une question. IMM, واش la question؟ الياس واش la question على ال IMM هذه؟ واش حبيت تعرف عليها؟ Immédiat. J'ai pas vu. ما شفتهاش. عاودوها. هاوليك l'adressage immédiat. Immédiat في l'adressage immédiat ما يعطيكش adresse تريكوبيري بها. واش يعطي لك؟ La valeur directement مكتوبه في l'instruction. شوف add 25 ويكتب لك immédiat. واش معناتها؟ معناتها ما تروحش la mémoire وتجيب le mot. ما تروحش تاكسيدي la mémoire بهاد l'adresse ولا هذه c'est pas une adresse, هذه c'est une valeur qui entre directement dans les calculs. هذا هو l'adressage immédiat. هاد la valeur اللي مكتوبه في l'instruction, remarquez, add 25 immédiat. Donc هذه c'est quoi? Donc دير la somme avec 7 25, ce nombre directement. Remarquez, l'accumulateur reçoit l'accumulateur plus 25 directement. شوف. Par exemple, si l'accumulateur contient la valeur 100 au début, donc sa nouvelle valeur après l'exécution de cette instruction sera 100 plus 25, 125. Voilà. هذا هو l'adressage immédiat. هذه c'est une valeur تدخل في les calculs. L'adressage direct, هذه c'est pas une valeur تدخل في les calculs. هذه c'est une adresse mémoire. تروح لل mémoire وتريكوبيري l'opérande باش دير les calculs. Très bien. مليح ال son راه ماش كاين différence. راكم تسمعوا مليح؟ انا في l'adressage indirect. Oui, très bien. Troisième type, l'adressage indirect. نقراو définition تاعو. Dans ce mode, le champ d'adresse de l'instruction donne l'adresse où l'adresse effective est stockée. C'est-à-dire هذيك l'adresse اللي نشوفها في l'instruction هي c'est quoi؟ هي l'adresse de l'opérande. هي l'adresse de l'adresse. Donc ندير exemple, add 201 indirect. واش معناتها؟ معناتها additionner واش كاين في l'accumulateur، تروح la mémoire centrale، تروح l'adresse 201، تقرا واش كاين، تلقى une valeur ماشي هذيك هي la valeur تحسب بها، هذيك c'est une autre adresse اللي بها تاكسيدي باش تريكوبيري l'opérande. راح ندير l'exemple. شوف عندي add 201 indirect. Remarquez ال mémoire تاعي واش فيها. عندي 201 مكتوب فيها لداخل 204. Donc انا راح ناكسيدي adresse de l'adresse. Voilà, راح ناكسيدي 201. لقى 204. بعد نزيد ندير un deuxième accès avec ce 204 pour récupérer l'opérande, c'est-à-dire la valeur هي واش نفسها 53. Donc remarquez le détail, l'accumulateur reçoit le contenu de l'accumulateur plus, remarquez, deux parenthèses, c'est-à-dire l'adresse de l'adresse 201. نكمل بعد نولي. Très bien, remarquez. Donc le contenu تاع 201, c'est quoi? هاليك هو 204. راح نعوض واش راح تولي عندي l'accumulateur plus le contenu تاع 204, parce que هاد les deux parenthèses مع 201 ولا 204, mais بقات les parenthèses هنا مع هنا. ال contenu تاع 204, c'est quoi? C'est 53. Voilà. C'est-à-dire, si au début le registre accumulateur contient la valeur 100, la nouvelle valeur, c'est 53. هذا هو l'adressage indirect, c'est-à-dire l'adresse اللي نعطيك هنايا هذه تروح لل mémoire تريكيبيري un mot ما تجيبوش تحسب به هذاك le mot اللي صبتو تزيد تاكسيدي به لل mémoire يولي une adresse. هذا واش معناتها adresse de l'adresse. انت عطيت لك 201 تروح ل 201 تلقى 204 تاكسيدي بها une autre fois لل mémoire هاك l'adresse 204 من بعد تريكيبيري le mot pour faire le calcul. C'est bon. شفت question واحد ما فهمش la différence بين ال direct وال immédiat هكذا. J'ai pas compris la différence entre immédiat et direct. Immédiat, نشرح نكتب هنايا. L'adressage immédiat كي يعطيك instruction هذيك la valeur تدخل في الحساب directement. شوف par exemple راح نستعمل ستيلو هنايا. Par exemple add هاليك add 30 immédiat. وكان l'accumulateur فيه 10 par exemple. واش راح يدير هنايا؟ Add 30 immédiat. Donc هاد 30 اديسيونيها l'accumulateur و affectيها في l'accumulateur. شحال يولي l'accumulateur la valeur تاعو؟ شحال راح يولي؟ يولي 40 هكذا. هذا هو l'adressage immédiat. معناتها هذه ce n'est pas une adresse تاكسيدي بها ال mémoire. Donc في l'adressage immédiat ما تروحش كامل لل mémoire centrale, directement في ال microprocesseur دير les calculs sans adresse. Donc هذه ce n'est pas une adresse, c'est une valeur de l'opérande directement تدخل في الحساب. هذا هو l'adressage immédiat. قالوا كان عندي ال mémoire هنايا، هاي لك mémoire في l'adresse 200 عندي هاد la valeur 5 و l'accumulateur كان فيه 40 ودرت لك هاد l'instruction add, remarquez, add 200 درت لك هنا D. Est-ce que تاجوتي هاد 200 ل 40 تقول لي ال résultat هو 240؟ Non, تاكسيدي لل mémoire تروح تقرا 200 واش كاين تلقى 5 من بعد تاديسيوني 5 مع ال 40 تقول لي la nouvelle valeur تاع l'accumulateur هي 45. هذا هو l'adressage direct. معناتها في l'adressage direct تروح لل mémoire centrale تجيب حاجه، mais في ال immédiat ما تروحش كامل لل mémoire centrale، هذيك la valeur تخدم بها directement. Très bien. نكملو. Est-ce qu'il y a d'autres questions? نشوف. D'accord, voilà, oui. Et M sans adresse, oui. Et M calcule la valeur directe. Et direct calcule la valeur d'adresse. Voilà, نكملو. Adressage indexé. شنو la définition تاع l'adressage indexé? Dans ce code, le contenu d'un registre index. Donc, le microprocesseur, كاين registre accumulateur وكاين d'autres registres يسموهم les registres d'index. En général, Un seul registre ou bien maximum deux. Un registre d'index. Donc, le contenu d'un registre index est ajouté à la partie d'adresse de l'instruction pour obtenir l'adresse effective. Le registre d'index est un registre CPU. معناتها c'est un registre qui existe dans le microprocesseur spécial qui contient une valeur d'index. راح ندير exemple باش تبان الاخرى. Donc exemple ADD addition معناتها 201 XRI معناتها registre index. واش يدير؟ Donc واش في la réalité انت عندك ال mémoire centrale وعندك في ال microprocesseur un registre واسمه XRI فيه une valeur. في l'exemple تاعي XRI فيه 2 par exemple هكذا. Donc كيفاش ناكسيدي لل mémoire؟ Remarquez la définition: le contenu d'un registre معناتها المحتوى تاع هذا ال registre معناتها هي هذا ال deux. C'est pas un compteur, c'est un registre ajouté à la partie adresse. معناتها هذا ال deux نزيدها ل 201 شحال تولي؟ 203. Donc بهذيك 203 accéder لل mémoire باش نجيب l'opérande. هذه هي l'index. Donc يعطيك opération, une adresse, يقول لك زيد لها ال registre d'index. شوف واش راح ندير. L'accumulateur reçoit le contenu تاع plus 201 plus le contenu تاع ال XRI. شحال فيها ال XRI؟ 2. راح تولي XRI est وراهي la question هذه. C'est une adresse donnée? Non, c'est un registre qui existe dans le microprocesseur. XRI, c'est un registre كيما l'accumulateur. Contient des données, des valeurs. Très bien. À remarquer, l'accumulateur reçoit l'accumulateur, شوف l'opérande, l'adresse 201 plus le contenu تاع XRI تاكسيدي به ال mémoire. هكذا. 201 plus 2 شحال تولي؟ 201 plus تولي 203. Donc ناكسيدي لل mémoire ب l'adresse 203. Donc j'ai additionné هاد l'adresse qui existe dans l'instruction plus la valeur de ce registre. Voilà. Plus. Donc, ça, c'est-à-dire l'opérande, c'est 17. مثلا لو كان l'accumulateur في début contient la valeur 100, après cette instruction, شحال راح تولي la valeur تاعو؟ 117. Donc كيفاش اكسيديت؟ ديت هاد l'adresse ما رحتش بها directement نقرا واش كاين في 201. Remarquez, ما رحتش بها، زدت لها la valeur تاع ال registre d'index ولا 203 ومن بعد j'ai fait un accès avec 203. Remarquez. Donc هذا هو ال quatrième type d'adressage. كاين bien sûr d'autres types راح نشوفوهم. كاين l'adressage basé هو le même مع l'adressage indexé برك la différence في ال registre واسمو registre de base. كيف كيف تزيد l'adresse اللي يعطيها لك مع ال valeur تاع هذاك ال registre de base واسمو base ماشي index. كاين basé indexé معناتها تستعمل deux registres, registre de base و registre d'adresse. معناتها يعطيك une instruction فيها adresse تزيد لها واش كاين في ال registre de base plus واش كاين في ال registre d'index. هذا يسموه ال basé indexé. هذو ما راح نشوفهم العام الجاي ان شاء الله اللي يقراو architecture. كاين adressage relatif, une valeur تزيدها l'adresse et cetera. Donc حنا واش يهمونا غير les quatre premiers types d'adresse. كاين adressage par registre معناتها l'opérande نخبيه dans un registre. Très bien. انا واش يهمني les quatre types d'adressage: immédiat, direct, indirect, indexé. هذا واش يهمني في هذا العام. Très bien. Les instructions كيف كيف ما راحش تشوفوا des instructions بزاف في هذا العام. نديروا واحد ال huit instructions ولا نستعملوهم des programmes simples. Donc نعطي لكم واش كاين comme instructions. Donc عندي ال microprocesseur باش نشيماتيزي les instructions هذوك باش تستعملوهم باش تشفاو عليهم. عندي microprocesseur واش فيه الداخل؟ فيه l'accumulateur, c'est un registre. فيه XRI, c'est un registre d'index. عندي mémoire centrale اللي هي la RAM plus la ROM. وعندي une mémoire. spéciale, petite mémoire connectée avec les périphériques d'entrée-sortie. يسموها mémoire, remarquez, input output. Donc واش تكتب في ال clavier قبل ما دير له un traitement ولا يروح يشوف هذيك la mémoire، ومن بعد نقراوه من ال mémoire هذيك. واش تحب تافيشي حاجه في l'écran، كيف كيف تبعثها لهذيك la mémoire من بعد باش يتافيشا. Donc هذه c'est un intermédiaire entre le microprocesseur et les périphériques de sortie. Donc واسمها mémoire input output. هذه chip select تاعها وشنو وقت تكون activée؟ Donc هذه chip select تاعها هو chip select barre تاع la mémoire centrale. نقدر نزيدها هنايا. Donc chip select كي تكون 1، هاد ال mémoire تكون active. Donc ندير هنايا inverseur، voilà. Donc كي تكون هذه 1 تكون active، هذه شحال تكون؟ تكون 0، تكون désactivée. كي تحب تاكتيفي هذه دير 0 في chip select، هذه ال mémoire centrale كيفاش تكون؟ désactivée. هذاك 0 inverseur واش يولي؟ 1. Donc هذه elle est activée en chip select barre. Très bien. Donc هذا mémoire I/O عندها relation avec ال microprocesseur كيما la mémoire centrale. واش هم les opérations، les instructions اللي نقدر نديرهم؟ Remarquez، كي نحب نبعث information تكون في l'accumulateur، نحب نونريجستريها في la mémoire centrale. ركزوا مليح باش تفهموا l'opération. عندي contenu، عندي محتوى هنا في l'accumulateur، حبيت نخبيه dans une adresse mémoire centrale، enregistrer ou bien storer. L'instruction c'est quoi؟ Store. عليك شوف الكلمه عندها معنى. Donc عليك اللي قلنا ال code assembleur، les codes sont mnémoniques، c'est-à-dire من الكلمه تفهم الدور تاعها. Très bien. Deuxième cas، deuxième instruction، عندي un mot راه في la mémoire، حبيت نجيبو l'accumulateur. عندي un opérande حبيت في l'accumulateur، remarquez، حبيت نشارجيه. Donc واش l'instruction؟ Load. Donc هذا load c'est charger un mot mémoire dans l'accumulateur. Donc كي تحب تبعث information تبعثها ب store la mémoire، تحب تقرا من ال mémoire تحطها في l'accumulateur load. Donc عندك load و store، deux instructions متعاكسين هكذا. Très bien. Donc عندي علاقه كيف كيف مع la mémoire هذه I/O، input output. كي نحب نقرا حوايج من ال clavier ولا نافيشي حوايج في l'écran. Bien sûr، remarquez l'instruction الاولى، عندي حاجه في l'accumulateur حبيت نبعثها l'écran، حبيت ندير affichage. واش l'instruction؟ Write، afficher، écrire. كيما نتوما ديروا par exemple كي تكون تبروغرامي في ال C تكتب printf، printf هذيك هي l'instruction انت afficher sur écran، voilà. دوكا لو كان نحب نقرا حاجه مثلا سيزاها l'utilisateur par clavier، حبيت نقراها نجيبها l'accumulateur. كيما نتوما في ال C ديروا scanf، تقراو واش saisi l'utilisateur، ديروا scanf وديروا اسم تاع la variable. حبيت نقرا la variable x، ندير له scanf x وندير له pourcentage d، معناتها c'est un entier par exemple. Donc هذيك scanf هذيك هي read، نقرا من ال mémoire كيف كيف et remarquez هكذا. Donc هذه واسمها read. Donc هذو هما les quatre premières instructions. Problème de connexion. وهي دوك راك تسمع مليح باش نعاود. عندكم كامل ولا غير عندك الياس؟ راح نعاود. Donc les instructions راح نشوفوا واحد 8 تاع les instructions. هذا ما كان. واش عندي؟ عندي microprocesseur فيه deux registres en général، l'accumulateur و registre d'index هذاك XRI، c'est bon. عندي la mémoire centrale. وعندي une petite mémoire هكذا qui sert comme un intermédiaire entre le microprocesseur et les périphériques d'entrée-sortie, les périphériques input-output، هذيك اللي اسمها mémoire input-output. Donc ال microprocesseur كي يحب يافيشي حاجه في l'écran يبعثها لهاد la mémoire باش تافيشا، كي يحب يقرا حاجه من clavier، هذيك clavier يبعثها لل mémoire باش تروح لل microprocesseur. Donc c'est un intermédiaire entre le microprocesseur et les périphériques d'entrée-sortie. هذا ال mémoire كي تكون active كي تكون chip select zéro، parce que remarquez, chip select barre عندي inverseur تجي لهنا، donc تكون active. كي chip select égal 1، شكون اللي تكون active؟ ال mémoire centrale، وهذه تكون désactivée. Donc هذه les deux mémoires ما يكونوش actives en même temps. Très bien, نبداو ب les opérations possibles, les instructions. La première instruction, عندي un contenu dans l'accumulateur et par exemple, je veux enregistrer ou storer ce contenu dans une adresse mémoire. Quelle est l'instruction utilisée dans ce cas? L'instruction store. Donc, هذه structure store واش خدمتها؟ تونجستري لك لداخل la mémoire centrale. واش تونجستري؟ ال contenu تاع l'accumulateur، المحتوى تاع l'accumulateur. C'est bon? Deuxième instruction, كي يكون عندي un opérande في ال mémoire centrale حبيت نشارجيه في l'accumulateur، واش ندير؟ Load، معناتها نقرا mémoire centrale. C'est bon? دوكا troisième opération, troisième instruction, عندي un accumulateur حبيت نافيشيه في l'écran، donc نبعثو لهاد la mémoire parce que هذه عندها علاقه مع l'écran ب l'instruction write. كيما انت في ال C تبروغرامي تكتب printf une variable، معناتها afficher ce résultat هكذا. هذه commande printf, c'est write. كي نحب نقرا حاجه من clavier سيزاها l'utilisateur، par exemple انتم في ال C تكتبوا scanf une variable x، مثلا تكتب scanf x معناتها lire x. Donc حنا عندنا في ال code assembleur واسمها read. Voilà, donc هذو هما les quatre opérations. Donc deux opérations avec la mémoire centrale, store مع load, deux opérations مع les périphériques d'entrée-sortie, write pour afficher ou read pour lire une donnée. Très bien. وكاين quatre autres opérations في ال microprocesseur: addition, add, sub معناتها soustraction, mul معناتها multiplication، و div, division. شحال درنا من opération؟ Remarquez, 8 opérations. Donc c'est un petit exemple d'instruction assembleur. Donc عندي 8 instructions، وهاد les instructions نقدر نحط لهم l'adresse de l'opérande وال mode d'adressage. شحال شفنا من mode d'adressage en détail؟ شفنا 4 modes d'adressage. شفنا l'adressage immédiat، هذول لازم تشفاو عليهم. شفنا l'adressage direct، شفنا l'adressage indirect، وشفنا l'adressage indexé. Voilà. راح قادر تلقى addition مع ب l'adressage immédiat، addition ب l'adressage direct، ب l'adressage indirect. صافي، هاد l'opération برك addition تلقى منها quatre versions، soustraction كيف كيف تقدر تلقى منها quatre versions، تفاريي غير في ال mode d'adressage، multiplication كيف كيف. Donc نشوفوا en détail هاد les possibilités. Remarquez, نبداو نقراو هاد les instructions: load val immédiat. Donc هذه load معناتها charger une valeur في l'accumulateur, mais طالك une valeur avec un adressage immédiat. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire charger l'accumulateur sans accéder à la mémoire centrale. Donc charger cette valeur directement. Parce que immédiat. شفا دائما immédiat ما تروحش لل mémoire centrale. دي هاد la valeur وين تحطها؟ L'accumulateur. ها charger l'accumulateur avec val. Remarquez le résultat, accumulateur reçoit val. Même opération load اللي هي charger في l'accumulateur، عطاني x x x adresse directe، معناتها روح la mémoire avec cette adresse تلقى opérande شارجيه في l'accumulateur. Remarquez, l'accumulateur reçoit. Le contenu تاع هاد l'adresse XX. Même instruction, load une adresse XXX indirect. واش معناتها؟ انت روح la mémoire ب l'adresse XXX دير la lecture تلقى contenu، هذاك ال contenu ما تجيبوش، هذاك هو c'est une adresse عاود accéder بها لل mémoire باش تلقى l'opérande. Remarquez le contenu de le contenu, c'est-à-dire l'adresse de l'adresse de l'opérande. Ça veut t'accéder deux fois. T'accéder بال XX تقرا le mot, le contenu، هذاك le contenu هو c'est une adresse، زيد t'accéder deuxième fois باش تجيب l'opérande. معناتها هنا accès deux fois ال mémoire centrale. Très bien. Troisième, quatrième modèle تاع load avec une variable plus XRI. Donc, comment accéder à la mémoire? Charger une valeur dans load. Donc, هذا la valeur, زيد لها XRI و accéder لل mémoire. Remarquez. XRXX plus le contenu تاع ال registre تلقى une nouvelle valeur accéder بها لل mémoire centrale. Donc, même chose pour store. Donc, هذه store واش دير خدمتها principalement تبعث واش كاين في l'accumulateur vers la mémoire centrale. كيف كيف store XXX D واش معناتها؟ Envoyer واش كاين في l'accumulateur vers une adresse directe، معناتها كي تلقى هاد l'adresse حط واش كاين في l'accumulateur. هاليك شوف ال contenu تاع l'accumulateur نحطوه في l'adresse XX. Toujours store XXX indirect واش معناتها؟ كيف كيف t'accéder l'accumulateur، t'accéder ال mémoire centrale هاد l'adresse. Donc هذيك l'adresse اللي accéder بها ماشي تكتب فيها directement، تقرا ال contenu تعاود t'accéder به هذاك l'endroit deuxième accès تحط la valeur تاع l'accumulateur. T'accéder deux fois le contenu de l'accumulateur dans l'adresse contenue dans XXX. Voilà. Allez, contenu de l'accumulateur, هنايا داروا parenthèse parce que ماشي موالفين يديروا معناتها l'adresse mémoire كي زادوا، c'est-à-dire le contenu تاع ال contenu. Store XXX XRI كيف كيف نعطيك عندي une valeur في l'accumulateur وين نحطها؟ ما نحطهاش في l'adresse XX، n'additionner XXX plus la valeur تاع XRI نلقى une nouvelle adresse، في هذيك l'adresse راح نكتب واش كاين في l'accumulateur. Remarquez XRI XX هذا، donc نحط فيهم l'accumulateur. Remarquez addition, même principe. Addition, valeur immédiate. واش معناتها؟ هاد la valeur نزيدها directement l'accumulateur. Addition valeur directe. معناتها n'accéder une fois la mémoire, récupérer l'opérande et additionner avec l'accumulateur. Même chose pour la soustraction, la multiplication. هذو كاع كيف كيف, même principe. Même la division. بقات لي نزيد نديتايي un peu les deux dernières opérations. Read. Donc remarquez, read c'est une instruction sans accumulateur. Maintenant, lire la donnée écrite par le clavier du port entrée-sortie et la mettre dans l'accumulateur. Donc تقرا واش دار l'utilisateur، واش دار la saisie par clavier، تقراها directement وديرها في l'accumulateur هذيك اللي ما عندي حتى paramètre. Remarquez read. Opération l'inverse تاعها write sans paramètre. Remarquez sans adresse. واش معناتها؟ واش كاين في l'accumulateur بعثوا لل port périphérique entrée sortie، معناتها بعثوا لهذيك la mémoire تاع I/O input output وخلاص، معناتها راح يتافيشا في clavier. Les instructions possibles. راح نديرو un exemple نستعملو في هذا ال codage هذا ال code assembleur. Donc soit un rectangle. ما كاش des questions حتى لهنا، نشوف كاش ما كاين. ما كاش، نكمل هذا l'exemple. Très bien. Non, mais XRI عنده des instructions ما قريناهمش، donc دائما عندك il est donné، ما قريناش l'instruction اللي تشارجي XRI، معناتها دائما كي نبداو نحكوا على XRI il est rempli par une valeur. So كاين des instructions. اللي يخدموا في ال registre هذاك ما درناهمش، donc ما نحكوش عليها comment écrire dans XRI هكذا. Donc ما ديرش load هكذا، non. هنايا ما تهمناش XRI comment il est chargé. Soit un rectangle، عندي مستطيل de largeur x et longueur y. La question là, écrire le programme assembleur qui permet de lire une valeur x, lire une valeur y, معناتها lire la longueur et la largeur. Calculer la surface, المساحة. Donc عطاني l'équation اللي تكالكولي la surface هي x fois y، طول في العرض. Deuxième point, calculer la circonférence, المحيط. Donc il y a x plus y, le tout fois 2. Afficher les résultats, معناتها afficher S, la surface, afficher C, اللي هي la circonférence. Très bien. Et la question الاولى يقول لك دير لي le programme اللي يحسب لي هذا les surfaces و circonférence و afficher les résultats. Deuxième question, donner le contenu de l'accumulateur après chaque instruction avec x égale 4, y égale 7. هنايا معناتها ندير déroulement، عطاني شحال les valeurs x, y après chaque instruction. باش نفهموه مليح نبينوا ال contenu de l'accumulateur. Voilà، نفهم l'exercice اللي simple. عندك x y هو الطول والعرض تاع مستطيل، نحسبوا المساحه والمحيط، و les calculs عطاهم لي هو، معناتها ما عندي حتى تخمام، ما عندي حتى problème. دائما كي يكون عندكم هكذا exercice de programmation ما تخموش directement ديروا ال code assembleur، خمو ديروا l'algorithme وما تستعملوا حتى langage spécial، نستعملوا langage humain. Remarquez, algorithme, var les variables تاعي x, y, s و c, ce sont par exemple des entiers. ما عطانيش la définition، نقدر نديرهم des réels ولا des entiers ما يهمنيش. Début تاع l'algorithme, lire x, parce que هو قال لك في l'exercice شوف lire une valeur، معناتها لازم تقراها من ال clavier x، و lire une valeur pour la longueur. هاك اللي درنا lire x, lire y. Remarquez, lire x, lire y. هاني درت calculer S. Remarquez, S reçoit x fois y, C reçoit اللي هي la circonférence المحيط x plus y fois 2. وزاد قال لك afficher les résultats، هاي لك écrire S, écrire C. Donc هذا l'algorithme تاع هذا ال problème. وكنسيي ندير ال code assembleur équivalent les instructions اللي قريناهم. Assembleur, la déclaration des variables ما شفناهاش في ال code assembleur، معناتها ما راحش نديرها، راح نبدا منها. نبدا منها. ركزوا مليح، شوفوا déjà هاد l'instruction lire x اللي نتوما لو كان راكم في ال C كنت راح تكتب scanf x entre deux parenthèses دير لي دير pourcentage d. L'instruction شنو نديرو read، وشفنا باللي في ال code assembleur read هي ما عندها حتى بارامتر، معناتها واش كاين في ال clavier يجي في l'accumulateur jusqu'à présent هكذا. Mais حنا لازم نبعثوها ل x، صافي لازم لي une autre instruction. وشنا هذا شفتها في les commentaires، دير ما دير read وحدها هكذاك، بعد دير store x. Voilà, donc هذا هو الجواب. Donc دير read، واش طرا في read؟ واش كاين في ال clavier راه في l'accumulateur، وكندير store x تاع l'adressage direct. تاع عندي une variable simple، ما كان لا ندير indexé ولا indirect ولا ندير adressage direct، تروح ب l'adresse تاع x تحط هذيك la valeur. Donc بهاد les deux instructions واش درت؟ Lire x, c'est bon. C'est-à-dire lire y كيفاش نديروها؟ Lire y كيفاش نديروها؟ عطوني les instructions باش نقراو la valeur هذه l'équivalent، كتبوها لي هنايا. Store y d, non ما تكفيش، هذا طاح كاع ال programme كامل. كمل هذا store هذه شنو zéro؟ Zéro شنو معناتها zéro؟ سميهم x y. Donc نديرو read. من بعد store YD كيف كيف. Voilà, نديرو read. Remarquez donc, واش دير read? تقرا واش كاين في ال clavier, تحطو في l'accumulateur, بعد store YD. Jusqu'à présent واش درت? درت هاد les deux opérations, lire, lire, très bien. دوكا حاب نحسب S reçoit X fois Y. راني هنايا S, ودائما نخمم في هذاك le moment واش كاين في l'accumulateur. Remarquez, S reçoit X fois Y. في هذا le moment, l'accumulateur واش فيه? هذا le moment فيه Y. Donc واش راح ندير دوكا? L'opération, عطوني l'opération اللي تسمح لي باش نضرب. عندي Y راهي داخل l'accumulateur, واش ندير? Mul XD, très bien. ندير mul XD. واش دير l'opération? تضرب واش كاين في l'accumulateur في X وتخبيه لداخل l'accumulateur. واش كان كاين في l'accumulateur? كان كاين Y, c'est-à-dire في هذا le moment راه عندي لداخل l'accumulateur X fois Y. من l'instruction تقولي لازم تبعثها لل S. واش خاصني l'instruction? Store SD, très bien. Donc نبعث واش كاين في l'accumulateur l'adresse S, store SD. Juste هاني كملت هذه, c'est bon. هو قال لك afficher لي les résultats. Donc قبل ما نفقد هاد la valeur, intelligemment واش راح ندير? نافيشي هاد ال S, parce que نافيشيها خير من نخليها تروح لي تكرازا ونعاود نقراها من ال mémoire نقلب عليها. Donc كيفاش نافيشي les résultats اللي راهي في ال S, راهي في l'accumulateur? نقدر ندير write, très bien. هاني افيشيت ال S هذيك, حسبتها وافيشيتها, c'est bon. دوكا نعاودو نولو لل C باش نبدا l'opération هذه. راني هنايا, عطوني les étapes. حاب نحسب X plus Y le tout fois 2, étape par étape. ولازم à chaque instruction عندك ال droit غير تحط حاجه واحده برك. في ال commentaire نقرا واش كتبوه. Load X direct, قال لك شارجي لي ال X داخل l'accumulateur, مليحه. Add Y direct, معناتها زيد له Y. بعد multiplier fois 2, وهذه 2, c'est une valeur immédiate, مليح. و write afficher. ونسيت حاجه, اللي راه كاتب لي هذا نسى حاجه, ياسين نسيت حاجه. هاد les quatre instructions واش خصت? Voilà, خصت store, تبعث لواش من l'adresse تبعث store? لل C, très bien. هذيك ما تنساهاش. هذا هو ال code. Donc راح نعاودو من الاول. حاب نحسب C reçoit X plus Y le tout fois 2. Donc راح نكرازي ال contenu تاع l'accumulateur اللي كان هو هذاك S, ما يهمنيش. نشارجي X, نبدا ب X. اللي حاب يبدا ب Y يشارجي Y, عنده ال droit. بعد يملتيبلي fois X. انا نشارجي X هذيك, load X direct, دائما l'adressage direct. Donc X accumulateur, نملتيبليي في ال contenu de l'accumulateur fois Y. Remarquez, mul ماشي multiplier, ناديسيوني, voilà, plus, très bien. دوكا jusqu'à présent عندي X plus Y. واش بقات لي? Multiplication fois 2. ندير mul 2. هذه 2, c'est une valeur immédiate. درت IM, معناتها 2, c'est pas une adresse تروح تجيبها من la mémoire centrale, non, c'est une valeur خدم بها directement. C'est bon jusqu'à présent. في هذا le moment راه لداخل l'accumulateur محسوب C هو X plus Y fois 2. نقدر دوكا نخزنو لداخل C. واش ندير l'instruction? Store C, معناتها envoyer le contenu de l'accumulateur vers la mémoire dans l'adresse C avec un adressage direct. واش مازال لي? Le dernier point, l'affichage, write sans paramètre, معناتها واش كاين في l'accumulateur afficher. راني كملت. شكون ما فهمش هذا الكود? هذا هو الصح. ها donc ركزوا لي بزاف على la programmation, لازم تفهموا. Des fois يعطيك un programme يقول لك تفهموا, des fois يعطيك انت دير ال programme. وشوف, remarquez, لازم تريسبكتي une seule adresse dans une instruction, une ou bien zéro, كيما read و write فيهم zéro والاخرين فيهم une seule adresse. وتبين ال mode d'adressage. ودائما l'opération مع من تصرا كي ندير mul ولا add ولا مع من تصرا؟ مع l'accumulateur، وال résultat تحطو في l'accumulateur. Donc اللي نسى هنا ما دارش write par exemple، ما افيشاش، يخلي حتى la fin. Donc comment afficher؟ لو كان دوك عطوني la solution، لو كان انا نسيت ما افيشيتش هنا، لو كان هذه write ما افيشيتش ال S، حسبتها درت لها store ما افيشيتهاش، كي وصلت لهنا بغيت نافيشي ال S، واش ندير؟ نشارجيها très bien، ندير load SD، ها ليك كي نحب نافيشيها. تولي la valeur تاعها راهي في l'accumulateur. ومن بعد deuxième instruction واش ندير؟ مازال ما طافيشاتش، donc ال S راهي لداخل l'accumulateur parce que فقدتها، نكرازيتها راحت، تبدلوا les valeurs. واش ندير باش نافيشيها؟ هاني جبتها لعندي l'accumulateur. واش l'instruction deuxième؟ عطوني l'instruction load SD، هاك جبتها l'accumulateur، c'est bon. زيد من بعد ندير write، très bien، من بعد ندير write، voilà très bien. تشوف instruction تبان سهله، تبان écrire une variable، mais هي تجوز على deux étapes. الا كانت في ال mémoire تجيبها l'accumulateur باش دير لها write. وكيف كيف lire une variable تبان سهله، تبان une seule opération، mais حنا في la réalité en deux étapes. تفوت تقرا دير read ومن بعد دير store. Read تجيب واش كاين في ال clavier، تجيبو l'accumulateur، parce que ما تقدرش من ال clavier تبعث directement la centrale، ما كاش علاقه بين ال clavier وال mémoire centrale، لازم تجيبها ال microprocesseur l'accumulateur باش دير لها store. Voilà، ما كاش des questions في هذا ال programme؟ Deuxième question. نشوفوا deuxième question واش تقول. Donner le contenu de l'accumulateur. نزيدو نبينو مليح، نديرو un petit déroulement باش نبينو مليح l'accumulateur كيفاش يتبدل. Après chaque instruction، وعطاني X و Y، عطاهم لي 4 7 باش نتبعو مليح. Voilà، هاوليك même programme، نغاردي ال même programme assembleur، و chaque fois نشوف واش كاين في l'accumulateur. Read X راح تكون égale 4، donc كي نديرو read شحال يكون في l'accumulateur؟ فيه واش كاين في هذيك ال mémoire I/O، وهذيك ال mémoire input output حنا قلنا نطابي 4 pour X، donc l'accumulateur راح يكون فيه 4. C'est bon، très bien. دوكا store X adressage direct، معناتها بعث هذا ال 4 لهاد l'adresse لهنا لل X. Remarque ال contenu تاع l'accumulateur نحطوه في l'adresse X، شحال؟ 4. و est-ce que يتبدل l'accumulateur كي ندير store؟ Est-ce que يتفيدا ولا non؟ صافي نبعث une copie نستوريها، هذا ما كان. Mais l'accumulateur يغاردي la même valeur كي دير store، ما يتبدلش. C'est bon. Read راح نقرا une valeur من I/O، من mémoire input output. واش معناتها؟ L'accumulateur soit واش كاين في هذيك ال mémoire. Donc حنا قلنا نديرو 7 pour Y، l'accumulateur par exemple سيزيد فيه 7، donc راح ندير store Y. Donc واش كاين في l'accumulateur؟ نبعثو l'adresse Y. Est-ce que يتبدل l'accumulateur؟ كانت فيه 7 ودرت store، ما يتبدلش. Mais هذه 7 تكوبيا une copie في la mémoire dans l'adresse Y. Remarquez 7. Mul XD. Multiplication X fois l'accumulateur. Remarquez. L'accumulateur soit l'accumulateur fois X. L'accumulateur شحال كان فيه؟ 7. و X شحال؟ Donc 7 fois 4 معناتها 28. Remarquez. C'est bon. Instruction suivante, store SD. انت ابعث واش كاين في l'accumulateur l'adresse S. Donc S reçoit le contenu de l'accumulateur وما يتبدلش l'accumulateur، يبقى 28، mais هذا ال 28 تكوبيا لداخل S. Write، اش معناتها write؟ Afficher le contenu de l'accumulateur. هاليك mémoire I/O هذه نبعثوا لها ال contenu l'accumulateur، معناتها هذيك ال 28 تافيشا وما يتبدل والو. Donc كيف في write ما يتبدل والو. هاليك remarquez 28, même mémoire centrale ما تبدلش. هذا c'est un affichage vers les périphériques d'entrée-sortie, l'écran par exemple. Instruction suivante, load X D. معناتها charger la variable X avec adressage direct. معناتها روح la mémoire directement X وجيب ال contenu تاعها direct. Donc شحال راح يكون l'accumulateur؟ هذا 28 راح تكرازه. Donc شحال راح يولي l'accumulateur؟ 4. هنا كاين كي دير load كاين écrasement، دير حسابك باللي كي دير load تكرازي la valeur القديمه تاع l'accumulateur, l'ancienne valeur de l'accumulateur. Instruction suivante, add YD. معناتها additionner la variable Y plus l'accumulateur. Le résultat sera vers l'accumulateur. Remarquez, accumulateur reçoit le contenu de l'accumulateur plus le contenu de la variable. معناتها 4 plus Y، معناتها 4 plus 7، معناتها شحال راح يكون l'accumulateur؟ 4 plus 7, 11. Instruction suivante, mul 2 immédiat. L'accumulateur fois 2 directement. Le résultat نحطوه في l'accumulateur. Remarquez, l'accumulateur reçoit le contenu de l'accumulateur fois 2. شحال l'accumulateur راح يكون عندي هنايا؟ 22. Store C. معناتها واش كاين في l'accumulateur نبعثوه C. Remarquez, C reçoit l'accumulateur. Est-ce que يتبدل هنايا كي ندير store؟ ما يتبدلش. Mais هذا ال 22 راح نشوفوها في l'adresse C. Remarquez. Affichage تاع l'accumulateur write، معناتها I/O هذاك ال périphérique mémoire entrée sortie reçoit le contenu de l'accumulateur. C'est bon. L'accumulateur ما يتبدلش كي نديرو write. كملنا l'exécution تاع ال programme ودرنا déroulement. Chaque fois كنا نشوفوا l'accumulateur كيفاش يتبدل، même كنا نشوفوا ال mémoire centrale كيفاش تبدل، malgré ما دومونديش باش نافيشي ال mémoire centrale، mais باش تكون بين الامور. Est-ce que كاين des questions حتى لهنا؟ Est-ce que عندكم des questions؟ نبداو la série، واش رايكم؟ على ال cours passé. Oui, واش la question تاعك ياسين؟ L'unité de contrôle du processeur est-elle capable d'exécuter des instructions sans passer à l'UAL? Par exemple, l'instruction jump. Oui, parce que هذيك l'unité de contrôle في حتى هي فيها des petits circuits qui font les calculs des nouvelles adresses. Malgré نتوما هنا ما قريتهاش هنا في العام هذا، العام الجاي تشوفها en détail l'instruction jump فيها les calculs. Oui, نقدروا sans passer par l'UAL, oui, c'est possible. ماشي داخله، ماشي مقرر عليكم في العام هذا، donc ما تكسرش راسك مع jump، العام الجاي تقراها en détail في ال S1. Oui, mais c'est possible, oui. زيد question واحده اخرى. D'accord, merci. نديرو un exercice ولا deux من la série باش نربحوا الوقت، باش نسيو نكملوا la série la prochaine séance. ما عييتوش؟ Oui, voilà, نديرو un exercice ولا deux باش نسيي la prochaine séance نكمل la série، باش بالاربعه هذه نكملوا العام ان شاء الله. راه يبان ال PowerPoint، ما صرا حتى problème كي نحيت الاخر. Oui, très bien. Donc les exercices sont simples. Donc عندي l'exercice 1 نقراوه بالعقل. Soit l'instruction qui se trouve dans l'adresse 300. L'instruction هي load 200 immédiat. Donc هاد l'instruction se trouve dans la mémoire centrale dans l'adresse 300. La question الأولى, expliquer les différentes phases d'exécution à l'aide d'un schéma. انت قال لك دير لي schéma تاع microprocesseur هذا تاع machine pédagogique بين لي l'exécution de cette instruction. Deuxième question, donner les contenus des différents registres. Deuxième partie, la partie B هذه, donner le contenu de l'accumulateur après l'exécution de chacune des instructions suivantes. عطاني deux instructions, عطاني une mémoire centrale, عطاني un registre هاوليك XRI فيه 2 وعطاني un programme لازم دير له le contenu de l'accumulateur après chaque instruction. نبداو بال instruction الاولى. شوف la question, soit l'instruction qui se trouve dans l'adresse 300. Donc هاي لك la mémoire centrale, تشوف l'adresse 300. هاي l'adresse 300, هاي لك ال contenu تاعها load 200 immédiat. Expliquer les différentes phases d'exécution à l'aide d'un schéma. هاوليك le schéma هذا هو ال nécessaire في ال schéma. عندي ال compteur ordinal, عندي ال révision ال machine pédagogique. واش فيه ال compteur ordinal؟ L'adresse de l'instruction à exécuter. وكي نحب نقرا l'instruction وين نبعث ال contenu هذا؟ Vers le MAR. Donc نبعثها لهنا. بعد ال MAR ندير la lecture. باش ندير la lecture شحال لازم ندير في ال CS؟ لازم ندير واحد هنايا. شحال باش ندير في RW؟ شحال ندير؟ واحد. Donc هكذا تصرا la lecture. Donc هذا ال load 200 immédiat وين يروح؟ يروح لل MBR. Très bien. Donc هنا راح تكون عندي ال load هذيك. C'est une instruction وين زيد تروح؟ تروح لل RI هكذا. ال RI واش يدير لهاد ال instruction؟ يدير لها décodage، يفككها هاد ال instruction كاع الرموز يفككهم، يعرف واش معناتها l'opération load، واش معناتها immédiat، هاد 200 c'est quoi, et cetera. Donc يلقى immédiat معناتها هاد 200 c'est une valeur تتشارجا directement لداخل l'accumulateur. Donc le séquenceur يمد l'ordre pour charger la valeur 200 dans l'accumulateur. هذا هو ال cycle. راح نشيماتيزيه بالاخرين les zones de texte. Remarquez شحال تكون في ال CO؟ 300. معناتها pour exécuter l'instruction 300 لازم نشارجي في ال CO 300. 300 وين تروح؟ لل MAR، parce que هذا هو اللي عنده interface مع ال mémoire. ال compteur ordinal ما عندوش interface مع ال mémoire، نقرا directement من ال compteur directement لل mémoire، لازم تجوز par le registre MAR، parce que هذا ال registre راه connecté avec la mémoire centrale. زيد نديرو INF RW barre, c'est une lecture. نديرو INF CS pour activer la mémoire. تصرا la lecture. هكذا عندي كامل les conditions pour effectuer une lecture. Remarquez la lecture. Une copie de cette instruction sera envoyée vers le MBR. Très bien. C'est une instruction. Donc, elle sera aussi envoyée vers le RI, le registre d'instruction. Voilà, une copie. Donc, واش نديرو هنايا؟ Décodage de l'instruction. نقراو parce que هذا l'instruction هي en réalité en binaire. يحكم les bits binaires, chaque bit عنده un sens. كاين des bits qui désignent l'opération load, كاين des bits qui désignent le type d'adressage, par exemple immédiat, كاين des bits pour écrire ce nombre 200, etc. Donc يفهم décodeur باللي هذا c'est un chargement d'une valeur 200 immédiate dans l'accumulateur. Donc séquenceur il recevait le décodage de cette opération. Remarquez. وقبل ودائما ال compteur ordinal يدير incrémentation automatiquement باش يوجد روحو la prochaine instruction. Donc 300 واش تولي؟ 300 301. هنايا automatiquement après la lecture de l'instruction ال compteur ordinal يدير incrémentation. Très bien. هاد l'opération décodée وين تروح؟ La valeur 200 تروح l'accumulateur. Voilà. Donc هذا هو، هذو هما les étapes. d'exécution de cette instruction. C'est clair? Est-ce qu'il y a une question في هذا ال schéma? Est-ce qu'il y a une question? نكملوا, c'est clair? Voilà, نكملوا. Donner le contenu des différents registres mis en jeu. معناتها كي ندير هاد l'instruction عطيني كاع واش كاين في les registres. Donc contenu يكون 300 بعد يولي 301 ها يدير incrémentation. ال MAR reçoit ال contenu تاع CO معناتها فيه 300. Voilà. La lecture du mot وين تكون؟ في MBR معناتها MBR واش راح يكون فيه؟ Load 200 immédiat. Ensuite, le contenu تاع MBR sera envoyé vers le RI, remarquez. Donc RI aussi fait load 200 immédiat. Incrémenter le CO هانيك. Donc CO reçoit CO plus 1, donc 301. Décodage de l'opération, etc. Donc 200 sera envoyé vers l'accumulateur parce que load 200 immédiat. La partie opérande est envoyée vers l'accumulateur, donc l'accumulateur reçoit 200. C'est bon. Comme la deuxième partie de l'exercice. Deuxième partie de l'exercice, donner le contenu de l'accumulateur après l'exécution de chacune des instructions. Attendez les adresses هذو. Attendez le registre XRI fait 2, la valeur 2. Attendez deux instructions. Load 200 indirect. شكون يعطيني la valeur de l'accumulateur après cette instruction? قراو مليح l'instruction. Load 200 indirect. شوف les réponses. Load 200 indirect. إلا فهمتوا؟ Vous êtes d'accord que la réponse est A? Oui. Remarquez, très bien. راكم فهمتوا ال indirect كيفاش يفونكسيوني. هذه هي ال indirect. علاش قلتوا A؟ Donc هذيك 200 وين رحتوا؟ رحتوا ل 200 قريتوا une valeur 100، ما تديهاش هذيك la valeur، هذيك دير بها accès واحد اخر ب l'adresse 100. Voilà. بعد قريتوا ال A هذه. Voilà درتها في l'accumulateur. Voilà هذه هي la réponse تاعكم. Très bien. Donc la deuxième instruction, load 200 XRI. 200 XRI. نشوف les réponses. B, B. Voilà. Est-ce que vous êtes d'accord? B. كامل راكم معاهم. Très bien. منين جات ال B هذه؟ Donc واش درت؟ 200 XRI. شحال فيه XRI؟ 2. Donc واش يدير؟ ياديسيوني 200 مع من ياديسيونيها؟ مع هذيك 2. شحال تولي l'adresse، la nouvelle adresse 202. من بعد بهذا 202 يدير accès لل mémoire. شحال اللي يقرا؟ B. Voilà. Donc هذا ال chapitre لو كان تفوت تفهم هاد les notions اللي يبان لك ساهل تاع machine pédagogique. Très bien. نشوفوا deuxième exercice. مازالكم en forme باش نكملوا la série المره الجايه. هكذا يبقاو لنا trois exercices نكملوا. نكمل راكم en forme. Très bien. نقراو l'énoncé de l'exercice. Donner le contenu de l'accumulateur après l'exécution de chacune des instructions. عطاني un programme ويقول لك à chaque fois مد لي l'accumulateur. هاو عطالك la mémoire centrale واش فيها. Deuxième question, que fait ce programme? هذا ال programme واش يدير؟ خدمته واش نا l'objectif تاعو. La dernière question, quelle est la valeur de F? هذه la valeur de F في la fin شحال تكون كي نكملوا l'exécution. نبداو بال contenu de l'accumulateur. La question الاولى هي صح، وكان نديروها صحيحه نفهموا ال programme واش يدير، نعرفوا F صح كاع. La question 1. Voilà. نحطوا les instructions une par une وتبعوا معايا toujours, عطوني ال résultat واشنو. Load دوكا 101 D, عطوني le contenu de l'accumulateur. قلبوا في la mémoire centrale وتقرا load 101 D. غادي نشوف les commentaires, زيدوا كتبوا لي في les commentaires باش نتاكد. Load 101 D, donc directement تروح ل 101, très bien, وتقرا لي ال A. Voilà, direct هايديك صحيح, très bien. Instruction suivante, mul 201 indirect. عطولي la nouvelle valeur تاع l'accumulateur. كان A هنايا, كي ندير multiplication 201 indirect, كي ت multiplier في l'accumulateur عطيني résultat final AC, c'est A, AC. Donc شوف 201 وشنو هو؟ 302, mais ما نديهاش, c'est indirect, ça veut dire ن accéder ب 302. شحال طيح ليه؟ C. Voilà, donc هذا ال C ن multiplier ها في ال A ون écraser l'accumulateur, donc تولي A fois C. Très bien. هذيك هذا ال C ن multiplier ها في l'accumulateur. Voilà, donc اللي جاوبوا AC عندهم الحق. L'instruction suivante, mul 102 D. اعطوني la valeur finale de l'accumulateur. كان فيه AC اللي مازال ما درتش l'opération, راح نزيد ندير multiplication 102 D, معناتها direct تروح ل 102 معناتها. Donc la nouvelle valeur, c'est quoi? A fois C fois 4. Très bien. هذيك ال 4 هذه multiplier ها fois AC. Très bien. L'instruction suivante, store Y D. معناتها واش كاين في l'accumulateur اللي هو A fois C fois 4 نخزنوه في l'adresse Y, adresse accès direct. Est-ce que يتبدل l'accumulateur في هذه الحاله؟ ما يتبدلش, donc une copie منه تروح la mémoire centrale, store. Très bien. Instruction suivante. Load 303 indirect. L'accumulateur كان مازال فيه A fois C fois 4. Load 303 indirect. Chargement. Load معناتها charger, معناتها écraser l'accumulateur. 303 indirect. شحال لقيتو؟ B. Donc اللي لقاو B كيفاش داروا؟ Puisque indirect راحوا ل 303 لقاو 202, عاودوا accéd او بهذا 202 ال mémoire, récupér او هذا le B. هذه هي la méthode, هذا هو ال indirect. Donc هذا ال B وت écraser l'ancienne valeur de l'accumulateur. Très bien. زيد mul 202 B, عطوني la nouvelle valeur وكان l'accumulateur كان B. La nouvelle valeur après l'exécution de l'instruction mul 202 D, accès direct. Il y a B fois B. Très bien. B au carré. Très bien. B fois B. Donc, accéder 202 directement, récupérer le B, نضربه في l'accumulateur ونخبيه في l'accumulateur. Donc, B fois B. Très bien. Instruction suivante. Sub, معناتها soustraction, Y, accès direct. وكان l'accumulateur فيه B fois B. La nouvelle valeur de l'accumulateur شحال؟ B fois B moins 4AC. Voilà, moins Y اللي هو 4AC ولا AC4. Très bien. عند هذه ال AC4 نجيبها من Y وندير la soustraction. Voilà. C'est bon. Store FD. واش دير store FD؟ Envoyer le contenu de l'accumulateur اللي هو B fois B moins 4AC ونبعثوه لل F. Est-ce que l'accumulateur يتبدل؟ Non. هاي انا كملنا l'exécution, le déroulement de ce programme. Deuxième question. Que fait ce programme? فهمتوا واش يدير؟ واش راه يدير هذا ال programme؟ راهو يحسب delta. Remarquez, b au carré moins 4ac هو delta d'une équation deuxième degré. Voilà. Que fait ce programme? Donc, ce programme calcule le discriminant delta d'une équation du second degré. Quelle est la valeur de f? Équation degré 2, oui. Donc, quelle est la valeur de f? Il y a b au carré moins 4ac. C'est bon? Est-ce qu'il y a des questions jusqu'à présent? Oui, deuxième degré. Est-ce qu'il y a des questions? نكملوا ولا نحبسوا؟ نزيدوا exercice ولا نكملوا الباقي كامل في la séance prochaine؟ Donc هكذا نقدروا نكملوا في une séance prochaine، نكملوا الاخر. نزيدوا exercice 3. اش معناتها les autres؟ Voilà, عييتو نحبسو، معليش نحبسو هنايا. Donc là, il nous reste 3 ou 4 exercices في هذيك la série. حاولوا تقراو les exercices، حاولوا فيهم باش تتعودوا على les instructions، تحفظوهم، ساهلين les instructions هذا. Est-ce qu'on peut faire une révision sur les mémoires? Une séance pour les révisions. انا je préfère دوكا دير تخدموا شويه وحدكم، في ال début de l'année نديرو révision. Je préfère parce que يبقى غير l'enseignant expliquer، ما تبانش l'effet. لازم نتوم تخدموا شويه. Sinon واش نديرو؟ شكون اللي عنده des sujets d'examen ولا rattrapage تاع العوام اللي فاتوا؟ نحلوهم ايضا مع بعض ايضا. Donc اللي عنده يبعث لي par mail، ومن بعد ندير لهم des corrections. Voilà, on a terminé le programme. Oui, نكملوا la série هذه، خلاص نكملوها mardi ان شاء الله، خلاص ال programme. Donc كي ندخلوا في ال début، بالك fin août، parce que راهم يقولوا les vacances يخلصوا 22 juillet، معناتها كي ندخلوا 22 août les vacances يخلصوا هكذا. Donc كي ندخلوا نديروا révision لكل les trois chapitres, les circuits séquentiels, les mémoires, machine pédagogique, bien sûr. En plus نديرو traitement des examens هكذاك. Déjà انا راني داير فيديو تاع l'examen تاع العام اللي فات، عندي غير examen واحد درتو، mais اللي عنده mémoires مازال ما درتهمش في la chaîne تاعي، mais نديرهم هاد الايامات bien sûr. ندير كلش كاع واش كاين، تشوفوهم في اليوتيوب في la chaîne تاعي واش درنا كامل هكذا. En plus قلت لك اللي عنده sujet d'examen ولا rattrapage يبعث لي نحلو ونديرو في اليوتيوب direct. Mais les révisions, je préfère تقراو نتوما وحدكم شويه، من بعد نديروها révision هذه، نديروها في début de l'année. Merci, d'accord. هكذا، السلام عليكم ورحمه الله، الاربعاء ان شاء الله.